Umdla obonakaliswa ngabantu baseMpuma Koloni kugonyo lwentsholongwane i-corona ufaka uxinezelelo kwiziseko zempilo ezilungiselelwe ukwenza lo msebenzi. Eli sebe lifumana izitofu ezifikelela ku-200,000 ngeveki. Kungoku nje, urhulumente ubambisene namaziko emfundo ephakamileyo ngenjongo zokuboleka abafundi abenza izifundo kwicandelo lezempilo ukuba bancedise kwinkqubo yokugonya. Bathetha nee-universities zalapha ephondweni ezitreyinayo i-health workers, oonesi, oo-pharmacist and all the other categories, into yobana abo bakwaziyo ukuthi bavaccinate basondele ngaphambili basincedise. Isebe lezempilo liwongezile amaziko okugonya. Kungoku nje, zonke izibhedlele kunye neekliniki ezingaphaya kwa-200 zineendawo zokugonyela i-COVID-19. Eli nyathelo lamkelwe ngabantu. Ndiyabawela uvaccinate because akhona amalungu omndeni wamaswelekile. Umzekelo, umama swelekile nge-17 kaDisemba. So andiyazi mna ngoba ndiyathengisa uba now affected kanayile nto. Into endandibangela uba ndoyike ndandisoyika kuba kuthiwa i-vaccine le ikwenza udumbe and ikwenza ube namahlwili. Kodwa ke ndaqonda uba xa sibanintshi sisiya sibhalisiwe andizuba nangxaki ndodwa. Isebe lezempilo lijonge ukugonya abantu abangaphaya kwezigidi 4 ngoFebruwari wonyaka ozayo. Ukuze likwazi ukufikelela koku, eli sebe liza kuba neenkqubo nalapho liya khona kanye kwindawo apho abantu abahlala kuzo khona ukuze bafumane ugonyo. Kwiindaba ze-SABC, Nungulubaba Lotata, eMpuma Koloni.